hiruko seera mana keenyaa keessaa yoo hin balleessesi yoo hin balleessu baadheessi turbiitu guyyaa tokko imana rukuta. Torbana jee guyyaa tokko. Eenyu si galche? Amma moodireetan asii kennan amma hojiirra oolchi oomishan jira. Yimookiriski. Yaasgabbaa ol baasee gadi buusee. Si buusu hoo hin buusaa mokore. እንድታስወርደኝ ነው። አየ ሲዱና መጽሐፍ ናት ያልተነበበ መጽሐፍ ኦሮሞ ይህም ብዙ መሆን ብዙ ያን ቼክ አፖንጅ ነው። አይ ፈራወሪ ፈረንጅ ጉን እንደፈትንን ዋነመራ ቤካ ኦሮሞ እኮ ቴንክ ዩ ሲዱናኒ መጽሐፍ ናት አንብባት አንብበህ ተረዳት ሲጅዳል እንደዛ አደላ ከ እንቀደ ሲኝ ዘ ረጋባያ መመተ ጋረት ሲንጀ ቡሳ ቤላ ሊካቸ ከበዱ ጋር ሲኘቻራ አርኪ ሰደን ደነን ቡሱ ዲሲ እንጨከን ማሲ ገና ናፊ ኮ ገሩ እንጅራነ ማሲ ሜዋች አዑዙ ቢላሂ ኪፍቱ ጎታ ብዙ አለኝ እኔ ኑራ ፉረዛ ወረር ካጉባ ተፊ ራካ ቆይ ኖ ኖ አነትዩ ሪሞቭ ሪሞቭ ጎዳራነ መራ ላላሌ ላይ ገልሻለሁ ነው መጠቆራ ሁተ ምን ችግር አለው? በርባችስ ነው የተኮተኮራፎቹ ነምኒ ሞዴሬተር ነማርሰ ኡፊገዘኒ ውየራ ይጅርደኒ ያንፈ ናፊ ነቲ ቡቴ ወላሂ እኔ ነ ያርገኝ ስራንፉዳ ያገፈት ነቡሱ ኪኒሲ ሞዴሬተር ለማ ዱኤሌው ታታው በዛው አማ ዋናው ሱለን ነው አይ ሬዲ ምስኪና እቹዳ ቲበር አንነኪ የተመለላላ ቶርቢቶ ኮነኔ ጋ ቶርቢቶ ኮዱ ፌዋ ኩሽን ጎዱታናን ራፉዳ አመ ገደቡ ኦሮሞኒ ሶ ፑሽን ጎዲን ቶርቤ ገ ቤታ ደሱን ነገሴ ደሱን ገደ ሶ ፑሽን ጎዲን ቶርቤ ገ ኛን አሳድስ እንጀደን የሞድሬተር አችማን ፑሽ ጎዴ ከንጀ ተኮ አሳድሰ ጌመረከርመት አኒ ከርመን ነማገና ነመ ጃለ አማለ ነመ ዱረ ጃለ ደላልተ ዱረት ተካ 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 ጀነ ሞዴሬተሩን መጥቶ ያስከበረ ይቀመጥለታል። አይ ብሎ ደግሞ አንዴ ሞዴሬተሩ ስጃለው ብሎ ከጠፋ ማስታወሻ ሪሙቭ አድርጌ ከዛ ሜሴጅ ይሄድለታል ከዛ ይመጣና አካውንት ያቀን መንበሪት መከማ ከዛ ማለት ነው ሞዴሬተር ለምን እንደ ያነሳሽ ይላል ሪሙቭ አድርጌ አስታውሰዋለሁ። ሪሙቭ የሮት ነመራ ጎቱ ሚሴጅ ደቃፌታ ሚሴጅ ይሄድለታል። ሚሴጅ ሲሄድለት ከዛ ለምን ሞዴሬተር አነሳሽ ሚሴጅ መጣልኝ እኮ ሲል ክፈል ወራዊ ክፍያ አለው እኮ ነፃ ነው እንዴ እንጀዳን አንቺ ማንፍ ያሳደሰት ሄደ የማይችላ ወላይ ላዚም መነኪ የሬዲ አኒ ኦሮሞ ከእንጀራ ሚያቲ ናኒ ፈይት ጀበር ዘበነ ሬፍ ቲክታኪ ኤገሉ ሚያና ናኒ ዘበነ ሬፍ አን ቲክታኪ ላይ ቪ ኤገሉ ፍደተኒ ቤታ ሞዴሬተር ከእንጀራ ፈይቱ ጅራ ከንፌነት የሮ ሬፍ ሀጅ ኤ አመተ ሰዲ አከስ የሮ ሬፍ ላይ ቪ ኤገሉ ሰዲ ብቻ ቶ ገማ ሞዴሬተር ነራ ፍደተኒ ሌ ነራ ሌንካፈትን አንደ ኩሌ ወኖ ለንጀር አሮ ጀዲ አሮ ነገ ማናራለን ካፈን አቁማንቴ ጅሱ ዘጅሱ ጀር አስሊለ ተቆሞ እንኒ አርባት ለጀራ ከራዛዲኒ ሞዴሬተር አክያ ትራና ገና ነገራት ይመጣ ናውና ባይ ኢነር ኢነር ግት ጉዘ ጭከደብቱ ኦኬ አጃይ በገሩ ሞዴሬተር ኩን ገሩ ምንድን ነው ችግሩ? ሰዓት ይሰናፍ በር ሰዓት ያት ላይቭ ሪጅርቱፍ መለ ዩአት ላይቪን ሰንኮ ምፈየዱ ጀረበር አከሰምት ሞዴሬተር ማነ ከገዘት አንጎ ፋሚሊ አንጎ ወላሂ አንጎ ምቲ ኩን ጀቸደ ኮ ጎራ ኦሮሞ ፈየደ ሞደመለ አንጎ ኦሮሞ ሲማራን ቲክታክንማ ሚውት ጎቴ ብሎክ ጎቴ ዋን አከሲ አከሲ ሰዓት ላይቪ ሪጅርቱ ቆፋ አከ ዮ ዲኒ ጅራቴ ኦኪ ወኒ በዳን በረፈምኒ አከ ኦፍራ ተከላከልቱ ሰዓት ሰነ ቆፋፍ ላይቪ ራባቴ ሲንፈየዱ ስለ አከ ኪያ ኦሮሞ ዘኒ ሆሊገሪ ኦሮሞን ጊፍት ራባቴ ጊፍቲ ወራዮ አርጋቴ ጊፍቲ ኢንከሬቲቪ ይሄው አከ ኪያ ካነ ጀልንቴ ድያቴ ጃለለ ወይ ቆሳ ወሊገልተኒ ሳይበታተን ኢንከሬታቪ ወራ ማ ጊፍቲ ጉኒ ጋፈኒ ጊፍቲ ዳቤ ባዴ
በዚህ አንተም ትጠፋለህ። እኔ ሞዴሬተር ጋር ዱራ ሎለማሊን ይጠርግ ሲዘን በይታ ሞዴሬተር ራካሰኒ ይጠርግ ሲዘን እኔ አንተን ጠልቻለሁ ማለት ነው። ሚሴጅ ነው ኖ ጠልቻለሁ አይደለም፣ ዋርኒንግ ነው፣ ማስጠንቀቂያ ማስጠንቀቂያ ነው። አዎ ማስጠንቀቂያ ነው የምናደርገው። መጀመሪያ ሞዴሬተር ስናነሳ ማስጠንቀቂያ እያስጠነቀቅ ነው ነው ለአንተ ይገባል። አንተ ማልጀኒ መልከ ቲክቶክ ዶክተር አብዱ ሴደ ዶክተር kiyana rukutu yowa balese gifabil inara garu yeroni ari annan callisa amma yemare anjela tok oji kenya duret nauni jarra yarti bere jira tanko ta yera tanak olbra de yera tanam me jarti fjar fe olbra jirtan la ko ko welcome redu la ko sala balle faddo dini o adabbi ak tola dab dannu tintani nam no olbra jirtan gara gara sontai namnu wal dura kan ke imi ori jaza bu dura kan ke imi kan ke sa duguma imi dura kam oi ka jarar ra yar ra baranna yalqaba ati imte ka te sana boda jarrimo si ahiman open video etikis na gocho fi hero ko ammala ammara kon la ko sala mundu so beto barre pat wallahi wallahi yara re sala war wallahi yara ko fagal jaw so bani ka kata wante wallahi war yara ko barre sa war ni ti fi jar so barre jelta no ma jar sab jar dak tola dam ni zini dimar ቦርደር ሪዛልት ይምና እሬጋለ ነም ወልበረ ጅሩ ወይ ያርቲ ፍብረ ጅራ ነም ያርቲ ፍብረ ጅሩ ላለ እዚህ ይገለ ሚ ሲገጭ ምን ሰደንጋል ጅኒ ሱራ ሲንካሶ እቴሩ እ ማሲ አትስሞ Hira, Hiranur, thank you so much. Borantiti is an Hiranur? Borantiti, yeah. Single Ida? Easy, khalas. Malika Fata. Boran, I guess, Madhura Ramayana's of Nevi. Aha. Apotia, yeah, Apotia. Abone Ether King Kabu. Didn't show Ether King Kabu towards the air gay? Koina, Abrak Dalcha. amma mongafa oromticha sahibtiti kiyatateka sahibni kiyamo mawasini shi sijatte fudi ndewin bare diyu namararte obale sandabe lerum sisi jadi mo in kabda yani online maratti ne bakana abu to akafa fi fa asa dubai karanka wasila daima disi disi daima ta tabalam balle sulu kilo mani ne dar king kabu abdalla Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ready. Ore Allah arzi da yuguna anda kam. Jirta kai. Kayuma arzi azadat. Mi tawara mulla la kai fa yage tanaya wallahi. Inna Allah ke nam be ga kono gada bo. Ashi abba. Aka ze kam me. Fa ya wallahi. Naga alhamdulillah. Yar din de zibere yir dem. Ba kono jira gara du ko ma fe yitir jale. Mana wajidi mo mana kaza yirta. Na. Man makes. Okay. Akavit katta da yardi. Yozi mal balai da katta. Eh? Yozi mal balai da katta. Okay, kono computer haga. Garu katta le meo kayo madura fakene fi udura wan futura te me vale ora ma katta meo. Yer ka fute agam. Amma kas ngudda te bati. Okay. Janta kanga. Eh? Bati janta kanga. Bati ja erga fute. Eh, ya ta kar kar rambune. Entu entu ne gadale ne kar rambule to ante entu. Dei makan ban bazid. Makan bad. Agar rantu ne yada. Nu ne jardin wa balle sit tuma jiranu. Indi yoni madi wa balle sit tuma ran. Enna makasin badare yorkun. Annu bade jira kun kenna mi tadde em bakadu tadde bi yorkule. ਬਾਦੀ ਜਾਗੂ ਤੋ ਜੀ ਜਰਾਤੇ ਕੋ ਯਾ ਤੱਕ ਕਮ ਜਿਆਤੀ ਦੀ ਅੰਕਾ ਬੱਲੇ ਜੱਤ ਕੋਈ ਨੇ ਮਕਾਨ ਬਤ ਅਰਗੀ ਅਨੋ ਮਸੀਕੋ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਮਾਨੋ ਵੱਲੇ ਬਰੇ ਵਡਾ ਮੱਲੇ ਔਰ ਔਰ ਬਰੇ ਜਿਰਤਨ ਅੱਕ ਮੁਜਾ ਖਨਾ ਦੀ ਮਿੱਤੀ ਮੁਜਾ ਮਕਾਨ ਬੱਲੇ ਜੈ ਮੁਜਾਨ ਦੁਰੂ ਮਤਫਾਉਲ ਤਰ ਤੋਕਫਾ ਔਰ ਜਾਰਤੀ ਕਾ ਬੰਨਾਂ ਕੋ ਬਾਦ ਵੇ ਜਾਰਤੀ ਨਾ ਮੁਜੀ ਰੇ ਜਿਰਦੀ ਔਰ ਜਾਰਤੀ ਰੇ ਜਿਰਦੀ ਉਮ ਔਰ ਅੱਕ ਕੀਆ ਰੱਤ ਨਮ ਉਲਬਰੇ ਜਿਰਤਨ ਇਜਾਜ਼ਾ ਵਲੋਰ ਵਲ ਬੁਖਤਨੀ
ይገልጩ ኖ ወራ ሶቡን ፈዶ ሄሮ ነው አጭራል ሄሮኮ ሴራ ማነከኝ ያከሳ ዮምበለሴ ባደሲ ቢት ጉያት እኮ ይመናርኩታ ወርባነጀ ጉያት እኮ አጭራል አከብታ ከሳውበት ጉራ ለሰነትመ ሳውበት ጉር ተከሲ ስትሙፋ ነከሲን ከይሜ ስትንቀባ والله جنا ملله ده برجيرتا جامكس بادي گنجارتي يوم كاب امبه ام موچان گنم نو جارتين کا ہمیں ایسا بیٹ اے ان کا وگوری کا واسو نو نیچر کین کا بمن دیفما انا تو کوالٹی گڈا دنے لائٹ اے ان کا وگوری کا واسو السلام علیکم السلام علیکم زیدان علیکم السلام ورحمۃ اللہ زیدان مو زیدان